nava upanitaye tiṇi. Purisāni tiṇi ādivane tiṇi kamme nava. Vipāke pañca āhāre nava magge nava. Saṃyutte tiṇi vippayutte nava avigate nava saṅkhittaṃ. Paccayāpaccanīyānahetu. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikadhammaṃ paṭicca. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati nahetupaccayā. Vicikicchāsāgare uddhaccasāgare khaṇe paṭicca. Vicikicchāsāgaro uddhaccasahagaro moho. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukaṃ asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe asaññasadāna ekaṃ mahābhūtaṃ saṅkhittaṃ. Suttaṃ. Na hetuyā dve na ārammaṇe pañca nādhipatiyā cha. Na anantare pañca na upanissare pañca na purejāte satta. Na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tiṇi. Na vipāke nava na āhāre ekaṃ na magge ekaṃ. Na saṃyutte pañca na vippayutte tiṇi no natthiyā pañca no vigate pañca saṅkhittaṃ. Paccayānulomapaccanīyahetu dukkha. Hetupaccayā na ārammaṇe pañca nādhipatiyā cha. Na purejāte satta na pacchājāte nava na āsevane nava. Na kamme tiṇi na vipāke nava na saṃyutte pañca. Na vippayutte tiṇi no natthiyā pañca no vigate pañca saṅkhittaṃ. Paccayāpaccanīyānulomānahetu dukkha. Na hetupaccayā ārammaṇe dve vipāke ekaṃ magge ekaṃ avigate dve saṅkhittaṃ. Saṅkiliṭṭhātikārapaññāvāda paccayānulomāvibhaṅgavāda hetu. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo saṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa dhammassa hetupaccayenapaccayo. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayenapaccayo. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa dhammassa hetupaccayenapaccayo. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayenapaccayo. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo saṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa ca asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa ca dhammassa hetupaccayenapaccayo. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayenapaccayo. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa dhammassa hetupaccayenapaccayo. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayenapaccayo. Tisaṅkhitte asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupaccayenapaccayo. Asaṅkiliṭṭhaasaṅkilesiko dhammo asaṅkiliṭṭhaasaṅkilesikassa dhammassa hetupaccayenapaccayo. Asaṅkiliṭṭhaasaṅkilesikahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayenapaccayo. Asaṅkiliṭṭhaasaṅkilesiko dhammo asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikassa dhammassa hetupaccayenapaccayo. Asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayenapaccayo. Asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesiko dhammo asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikassa ca asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikassa ca dhammassa hetupaccayenapaccayo. Attakilesā attakilesakā hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ nissarūpānaṃ hetupaccayena paccayo ārammaṇaṃ. Sakilesasakilesako dhammo sakilesasakilesakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ assādeti vicikicchāṃ ārabbha uddhaccaṃ ārabbha domanassaṃ ārabbha sakilesasakilesako dhammo asakilesasakilesikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyapahīne kilese paccavekkhanti. Vikkhambhite kilese paccavekkhanti. Pubbe samudassine kilese jānanti. Sakilesasakilesake khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti. Cetopariyañāṇena sakilesasakilesikacittaṃ cittaṃ jānanti. Sakkā vā puthujjanā vā sakilesasakilesake khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti. Kusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Sakilesasakilesake khandhe assādeti abhinandati. Domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Sakilesasakilesakā khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākampupakañāṇassa anākarantañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Asakilesasakilesako dhammo asakilesasakilesakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Jhānaṃ udayitvā jhānaṃ paccavekkhati. Ariyagottarabhuṃ paccavekkhanti. Odanaṃ paccavekkhanti. Cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vippassanti. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ asakilesasakilesake khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena asakilesasakilesikacittaṃ cittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatanaviññāṇañcāyatanañca ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanañca ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇañca ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇañca ārammaṇapaccayena paccayo. Asakilesasakilesakā khandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākampupakañāṇassa anākarantañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Asakilesasakilesako dhammo sakilesasakilesakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇāni assādeti. Jhānaṃ udayitvā jhānaṃ assādeti. Cakkhuṃ assādeti. Phoṭṭhabbe vatthuṃ asakilesasakilesake khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Asakilesasakilesako dhammo asakilesasakilesakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nibbānaṃ maggaphalañca ārammaṇapaccayena paccayo. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikō dhammo, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa dhammassa ārammaṇapaccayanappaccayo. Ariyā maggaṃ udāhitvā maggaṃ paccavekkhanti, phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ kārabbo saṃvattanattha āvajjanāya ārammaṇapaccayanappaccayo. Ariyā cittopariyāyañāṇena asaṅkiliṭṭhaasaṅkilesikaṃ cittasmiṃ kicca cittaṃ jānāti. Asaṅkiliṭṭhaasaṅkilesikā khandhā cittopariyāyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgaraññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayanappaccayo. Adhipati. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikō dhammo, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa dhammassa adhipati paccayanappaccayo. Ārammaṇādhipati sahacārādhipati. Ārammaṇādhipati. Rāgaṃ karuṃ katvā assantīti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ karuṃ katvā assantīti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahacārādhipati. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipati paccayanapaccayo. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikō dhammo, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa dhammassa adhipati paccayanapaccayo. Sahacārādhipati. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipati paccayanapaccayo. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikō dhammo, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa ca asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa ca dhammassa adhipati paccayanapaccayo. Sahacārādhipati. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ adhipati paccayanapaccayo. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikō dhammo, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa dhammassa adhipati paccayanapaccayo. Ārammaṇādhipati sahacārādhipati. Ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ karuṃ katvā paccavekkhanti. Pubbe suciṇṇāni karuṃ katvā paccavekkhanti. Jhānaṃ udayitvā jhānaṃ karuṃ katvā paccavekkhanti. Sakkaṃ gotrabhuṃ karuṃ katvā paccavekkhanti. Odanaṃ karuṃ katvā paccavekkhanti. Sahacārādhipati. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ adhipati paccayanapaccayo. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikō dhammo, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa dhammassa adhipati paccayanapaccayo. Ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ karuṃ katvā assantīti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni karuṃ katvā assantīti abhinandati. Jhānaṃ udayitvā jhānaṃ karuṃ katvā assantīti abhinandati. Cakkhuṃ karuṃ katvā assantīti abhinandati. Phoṭṭhabbe vatthu asaṅkiliṭṭhasaṅkilesike khandhe karuṃ katvā assantīti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikō dhammo, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikassa dhammassa adhipati paccayanapaccayo. Ārammaṇādhipati sahacārādhipati. Ārammaṇādhipati. Nibbānaṃ maggañca phalañca adhipati paccayanapaccayo. Sahacārādhipati. Asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipati paccayanapaccayo. Attakileṭāttakiletiko dhammo, attakiletattakiletikatadhammatādhipati passena paccayo. Ārammaṇādhipati, tācārādhipati. Ārammaṇādhipati, ariyamaggaṃ udayitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Phalaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānagotrabhūta odānatādhipati passena paccayo. Tācārādhipati, attakileṭattakiletikādhipati, cittasamuṭṭhānānārūpānaṃ adhipati passena paccayo. Attakileṭāttakiletiko dhammo, attakileṭāttakiletikatassa, attakileṭāttakiletikatassa dhammatādhipati passena paccayo. Tācārādhipati, attakileṭāttakiletikādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ adhipati passena paccayo. Anantaraṃ. Saṅkileṭāsaṅkiletiko dhammo, saṅkileṭāsaṅkiletikassa dhammatā anantaraṃ passena paccayo. Purimā purimā saṅkileṭāsaṅkiletikā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ saṅkileṭāsaṅkiletikānaṃ khandhānaṃ anantaraṃ passena paccayo. Saṅkileṭāsaṅkiletiko dhammo, asaṅkileṭāsaṅkiletikassa dhammatā anantaraṃ passena paccayo. Saṅkileṭāsaṅkiletikā khandhā uṭṭhānassa anantaraṃ passena paccayo. Asaṅkileṭāsaṅkiletiko dhammo, asaṅkileṭāsaṅkiletikassa dhammatā anantaraṃ passena paccayo. Purimā purimā asaṅkileṭāsaṅkiletikā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ asaṅkileṭāsaṅkiletikānaṃ khandhānaṃ anantaraṃ passena paccayo. Anulomaṃ gotrabhūtaṃ anulomaṃ odānassa āvajjanā asaṅkileṭāsaṅkiletikānaṃ khandhānaṃ anantaraṃ passena paccayo. Asaṅkileṭāsaṅkiletiko dhammo, saṅkileṭāsaṅkiletikassa dhammatā anantaraṃ passena paccayo. Āvajjanā asaṅkileṭāsaṅkiletikānaṃ khandhānaṃ anantaraṃ passena paccayo. Asaṅkileṭāsaṅkiletiko dhammo, asaṅkileṭāsaṅkiletikassa dhammatā anantaraṃ passena paccayo. Gotrabhūmaggassa odānamaggassa anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhaṃ uṭṭhahattassa nevasaññānāsaññāyatanaṃ phalasamāpattiyā anantaraṃ passena paccayo. Asaṅkileṭāsaṅkiletiko dhammo, asaṅkileṭāsaṅkiletikassa dhammatā anantaraṃ passena paccayo. Purimā purimā asaṅkileṭāsaṅkiletikā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ asaṅkileṭāsaṅkiletikānaṃ khandhānaṃ anantaraṃ passena paccayo. Maggo phalassa phalaṃ phalassa anantaraṃ passena paccayo. Asaṅkileṭāsaṅkiletiko dhammo, asaṅkileṭāsaṅkiletikassa dhammatā anantaraṃ passena paccayo. Phalaṃ uṭṭhānassa anantaraṃ passena paccayo. Samanantarāti. Saṅkileṭāsaṅkiletiko dhammo, saṅkileṭāsaṅkiletikassa dhammatā samanantaraṃ passena paccayo. Tācāraṃ passena paccayo, aññamaññaṃ passena paccayo. Nissayaṃ passena paccayo, upanissayaṃ passena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, rāga upanissaya paṇahanati, saṅgaṃ vindati, dosa upanissaya paṇahanati, saṅgaṃ vindati. Rāgo paṭṭhānaṃ, rāgassa paṭṭhānāya upanissayaṃ passena paccayo. Pāṇātipāto, pāṇātipātassa upanissayaṃ passena paccayo. Niyatamicchādiṭṭhi niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayanapaccayo. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikiko dhammo asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa dhammassa upanissayapaccayanapaccayo. Anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo rāgaṃ upanissāya dānādīti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti jhāna vipassanā abhiññā uppādīti samāpatti uppādīti paṭṭhānaṃ upanissāya dānādīti samāpatti uppādīti rāgo paṭṭhānasatthāya kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa upanissayapaccayanapaccayo. Pāṇahaṃ dvādasaparikkhāratthāya dānādīti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti jhāna uppādīti vipassanā uppādīti abhiññā uppādīti samāpatti uppādīti saṅkappīti dvādasaparikkhāratthāya dānādīti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti akusalakammā vipākassa upanissayapaccayanapaccayo. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikiko dhammo asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa dhammassa upanissayapaccayanapaccayo. Pakatūpanissayo rāgaṃ upanissāya maggaṃ uppādīti phalasamāpattiṃ samāpajjati. Dosaṃ paṭṭhānaṃ upanissāya maggaṃ uppādīti phalasamāpattiṃ samāpajjati. Rāgo paṭṭhānaṃ maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayanapaccayo. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikiko dhammo asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa dhammassa upanissayapaccayanapaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo saddhaṃ upanissāya dānādīti samāpatti uppādīti sīlaṃ suddhaṃ cāgaṃ paññā kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanasīlāsanaṃ upanissāya dānādīti samāpatti uppādīti saddhā senāsanaṃ satthāya kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa upanissayapaccayanapaccayo. Kusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayapaccayanapaccayo. Paṭhamassa jhānassa parikammaṃ paṭhamassa jhānassa ākisaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikiko dhammo saṅkiliṭṭhasaṅkilesikassa dhammassa upanissayapaccayanapaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo saddhaṃ upanissāya mānaṃ jappeti diṭṭhiṃ gaṇhāti sīlaṃ senāsanaṃ upanissāya pāṇaṃ haṇati saṅkappindaṭi saddhā senāsanaṃ rāgassa paṭṭhānāya upanissayapaccayanapaccayo. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikiko dhammo asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikassa dhammassa upanissayapaccayanapaccayo. Anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo paṭhamassa maggassa parikammaṃ paṭhamassa maggassa dutiyassa maggassa tatiyassa maggassa catutthassa maggassa upanissayapaccayanapaccayo. Asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikiko dhammo asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikassa dhammassa upanissayapaccayanapaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo paṭhamo maggo dutiyassa maggassa dutiyo maggo tatiyassa maggassa tatiyo maggo catutthassa maggassa maggo phalasamāpattiyā upanissayapaccayanapaccayo. Asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikiko dhammo asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikassa dhammassa upanissayapaccayanapaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo ariyamaggaṃ upanissāya anuppannā samāpatti uppādīti uppannā samāpatti samāpajjati saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vippassanti maggo ariyānaṃ aṭṭhapaṭisambhidāya ṭhānaṭṭhānakusalassa upanissayapaccayanapaccayo. Phalasamāpattiṃ kāyikatā dukkaṭā upanissayanapaccayā purejātaṃ. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikako dhammo, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikatā dhammatā purejātapaccayanapaccayā. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ, cakkhukho aniccato dukkhato anattato vippasati. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu aniccato dukkhato anattato vippasati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Purejātapaccayanapaccayā. Vatthupurejātaṃ, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, purejātapaccayanapaccayā. Vatthu asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikako dhammo, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikatā dhammatā purejātapaccayanapaccayā. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ, cakkhuṃ āsādeti abhinandati. Tatra rāgaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Phoṭṭhabbe vatthu āsādeti abhinandati.